No kuv qhia txog peb khij laij qhab nen, khij laij qhab nen nyob rau hauv Word Excel, khwv li khij laij qhab nen luam, khij laij qhab nen xab liaj thiab cov thij yom. Li peb khij laij qhab nen luam, li ntawm peb no muaj yog yim vib xais yom, muaj yim vib xais no peb yuav los khij laij qhab nen luam, qhab nen xab liaj thiab cov thij, peb yuav khij laij li cas thiaj li tawm yom. Ok, no nws tsis yog qhov nyuaj yom, nws yog qhov yooj yim rau peb khij laij xwb yom, peb lej npuaj tham maj das, tham maj das rau peb xwb yom. Ok, peb los khij laij hoob qhab nen luam, qhab nen luam ces peb yuav tsum tau mais thauj tus thub thwj uas peb khij laij qhab nen los yog khij laij hoob khij laij yom. Ces peb yuav tsum tau rau mais thauj yom, rau mais thauj no ces peb los qhib rau yim vib xais na, qhib rau hoob qhab li xaj yom, npuaj, npuaj rau hoob physics no, physics ces npuaj rau chemistry, ces npuaj rau phas xas laus, npuaj rau phum xaj, npuaj rau poj xaj, npuaj rau xwb xav, npuaj rau Ankib yom, npuaj rau Ankib qhov uas peb khij laij tau los no. Thaum peb sau tag tau li no yom, ces peb los enter peb phim na. Ok, tam sim no ces peb tau kiag hoob phum luam lawm, tau hoob luam lawm. Ok, tam sim no peb siv vib thi no nws yuav qeeb ntsis rau peb thiab nws yuav noj sij hawm ntev li yom. Ces peb tsis siv vib thi no na, vib thi no los siv tau ib yam. Tab sis mas peb siv vib thi uas kom nyaij rau peb yom. Ces ok, sau mus thauj yom, peb los khij hoob qhab li xaj no yom, khij khab vaib, ces peb rub li no los tau, rub li no txog no ces nws kawg no. Tab sis mas no tau rau xaj no yom, sau xaj na, sau xaj no. Ces peb khij muab khab txog tau ces peb a leb, a leb tau peb enter. Ok, tam sim no peb yuav pom tau tias vib thi puas tag thiab vib thi no tawm ib yam nkaus. Thaum peb keb tau li no no ces peb los qhib rau hauv qhov mus, ua li mus npuaj ces peb rub no ve hav no ntawd no, rub ok, tam sim no peb tau tag nrho 10 leej neeg no peb khij laij tau tag nrho no. Ok, tam sim no peb khij laij tau hoob qhab nen luam no yom, khij laij tau hoob qhab nen luam no ces peb khij laij hoob qhab nen xab liaj, khij laij hoob qhab nen xab liaj no ces thauj, peb ua tias xab, ua xab no, ua xab no peb khij tau no, peb khij khab, khab vaib, khij maub khab vaib, peb rub no tom, rub no tom txog hoob kawg nkaus hoob phas xas Ankib no ces peb a leb, a leb ces xuaj rau tag nrho no yog yim vib xais, yim vib xais no ces, yim vib xais no ces peb xuaj rau yim, xuaj rau yim, xuaj rau yim ces enter yom. Ok, tam sim no peb pom tau tias nws tawm li no, tawm li no ces nws tawm no, tiam sis vib thi no yog ib yog nyuaj me ntsis rau peb yom, nws ib yog ntev me ntsis thiab, nws kuj yooj yim ib yam thiab tiam sis mas nws siv tau ob vib thi na, ces tam sim no ces kuv mus khij laij ib vib thi ntxiv, ib vib thi ces cia sau hais tias average no, average no ces peb los nyem rau hoob no, nyem rau hoob qhab li xaj no ces kov maub khab vaib ces peb rub li no tom, rub li no tom txog hoob tom phas xas Ankib no. Ok, tam sim no ces peb a leb rau, a leb rau ces enter na. Ok, tam sim no nej pom tau tias vib thi puas tag thiab vib thi no ces tawm ib yam nkaus na. Ok, tam sim no peb qhov no yom, ces yog nws tias 7.125 yom, peb xav cus li ob tug xav yom, ces peb rau round rau hauv ntej na, peb rau round rau hauv ntej no na, ces ok, tam sim no tom qab tom no peb rau mus cus rau rau ob no na. Qhov mais ntawm tus lej ob no mas yog tias ib yam tias tus lej yom, ces peb xav kom nws cus ob tug tom qab yom, ces peb qhov mais ob no yog tias peb xav yuav cus ib tug xwb ces peb rau lej ib no. Ok, tam sim no peb ua tau no ces enter, enter ces ok, tawm no na, ces peb pom tau tias nws cus ob tug yom, ces peb tuav maub khab vaib yom, ces peb rub no na, rub nqes no na. Ok, tam sim no peb pom tau li no. Ok, tam sim no peb xav kom nws cus ib tug yom, peb xav kom ib yam no, xav kom tias 7.1 xwb xav ces peb ok no ces piam tus lej ib, piam tus lej ob tom no ua tus lej ib. Ok, lej ib, enter, ok. Tam sim no ces peb pom tau tias nws tawm li no na, pom tau tias nws cus ib tug na yom. Nws cus ib tug na, tiam sis tam sim no peb tsis yuav ib tug yom, ua kom yus paub, ua kom nkag siab, ua kom paub yom. Tam sim no peb tsum ob tug na, tsum ob tug lawm ces khiav tsum ob tug no na, tsum ob tug no, peb tsum ob tug no. Ok, tam sim no peb khiav laij tus hoob qhab nees xab liaj lawm ces peb los cas thij, cas thij tas laj dej qhab nees loj rau ces pem thij, tau qhab nees me rau ces pem thij xub rhaib. Tam sim no peb thauj lawm, thauj rau len rau, rau len rau. Ok, tam sim no rau len ces tam sim no peb los khi hoob qhab nees luam no na, khi rau qhab nees luam, khi tau rau hoob qhab nees luam ces peb rau cub rau na, peb los kov maub qhab vaib rau ntawm hoob qhab nees luam no, ces rub li no nrad na, rub no nrad. Ok, thaum peb rub tau no lawm ces peb mus kov tus F4 nyob rau hauv peb phim na, F4 nyob rau peb phim yom, leej thib ib puag pem yom. Ces peb los kov tus F4 pem yom, kov F4, thaum peb kov F4 peb yuav pom tau tus tawm los pem npej li no yom. Ces av vau le rau, av vau le rau tam sim no ces tau na, av vau le rau ces peb enter, enter nyob rau peb phim. Ok, tam sim no tau kiag na, tau kiag no peb los tso maub rau tom qhov no, ces pom tus me npej ces rub li no nrad na. Kov maub qhab vaib ces rub li no nqis no nrad. Ok, no nrad tau ces peb tso maub. Ok, tam sim no peb pom tau tus tawm los no, ces peb xav paub tias thwj los tsis thwj, peb saib no. Ib, tus thib ib ces qhab nees loj 7.13, tus thib ob ces qhab nees no 7, qhab nees xab liaj 7. Ok, tam sim no ces peb los saib tus thib 10 yom, cov naj hias no muaj txog 10 leej yom. Ces peb saib tus thib 10 no ces nws tau qhab nees 6.25 yom, ces nws yog tus tau qhab nees me tshaj plaws na yom, ces nws yog tus thib 10 xav yom. Ok, li no tam sim no peb keb rau tag ces ua tsaug ntau ntau rau cov phooj cov ywg tau saib kuv daim clip video no yom. Ua tsaug ntau ntau yom, thiab cia siab tias nej yuav nkag siab yom. Yog tias qhov twg tsis nkag siab no nug tau na, sau ntawv tuaj nug los tau.